Anong nataon na bilang Fire Marshal si Senior Inspector Jeffrey Hipolito kan BFP Pasakaw sa mga pigrespondihan nindang kasulo, pirminyang pigsisiguro na protektado ang mga impormasyon na sa indang naguguno sa kada insidente. Sa mga entrevista naman kan media, ang mga kinakaipuhan sa ng impormasyon ang sa iyang pinaghihiras. Huli taaram niya ang sa iyang limitasyon, urog na tamay pinag-upload na Data Privacy Act. Katunayan, nga ni mas madugangan pa ang sa iyang kaaraman dapit sa Republic Act No. 10173 o Data Privacy Act, daing niya pinalagpas ang pigkonduser na lecture forum manungudigdika na kaaging simana na ginibo sa IBP Conference Hall sa Camarines Sur. Sabi niya, bintayan pagkakaigwanin mas hirarom na pagsabot may kinaaraman sa bagay na ini, urog pang nasa pagserbiman siya sa publiko. Kami man po, nagkakapot din kami mga investigation if ever magkaigwa po ng kasulo. Sa bagay pong iyan, mas matatabangan po yan if kukuin niyo sa sakuya mga tao na para sinda safe din sinda, as in kung ano man may taoming information sa mga tao, as in kung sa media ay tama po talaga. Nanginot sa pagtiripon ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter as in Unintegrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter. 60 ang nagpartisipar na media practitioners as in partner agencies, mantang 65 ang hali sa IBP Camarines Sur. Sigun sa organizer kan aktibidad na si Maria Ferregore Mariscal, ang outgoing president kan KBP Camarines Sur, obheto kan Data Privacy Act na maproteheran ang pribado o personal na impormasyon kan lambang individual, na kung minsan huli sa kakulangan sa kaaraman dapit digdi, may mga diretsos na nadadalaganan. Rason nga ni ibusol niya ang aktibidad nga ni maipag-impormar panggayo urog na sa mga kapwa pag-iribas sa media industry. Malaking bagay itong forum na to dahil kaming mga taga-media, kasama ang mga lawyers, marirefresh kami ng Data Privacy Act. Since 2012, matagal na, pero imagine meron pa rin nagkakamali. Pero salamat dito sa forum na to, mabibigyan kami ng pagkakataon na balikan at maliwanagan ng kung ano ang Data Privacy Act. Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Congressman Joel Bungalon na pigtukar man ang mga nakapalaman sa nasambit na ley. Maganda nagkaroon tayo ng ganitong event, lecture and forum on the Data Privacy Act para naman mabigyan natin ng sapat na kaalaman patungkol sa kung ano ang batas, ano ang mga dapat gawin, lalong-lalo na risky ito sa ating pong mga media practitioners na ang kanila pong primary mandate is for them to gather details, information because they are in the field of media industry. Mientras tanto, pigpaplansya naman kan KBP as in IBP Camarines Sur ang lecture forum dapit sa cyber libel. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.